Inkosi mayibe nani. Masithandaze. Nkosi siphathe ngetarhu. Nkosi siphathe ngetarhu. Nkosi sibonise inqaba yakho. Nkosi sindisa umongameli. Yambathisa abashumayeli bakho ngokulungisa. Nkosi sindisa abantu bakho. Siphe uxolo Nkosi ngelethu ixesha. Thixo zicokisa inhliziyo zethu ngaphakathi kwethu. Ndizawucela into kokuba siphinde sityhile phaya kwiphepha number 37 kumaculo wethu wesiXhosa ngexesha lesifo esibhubhisayo. Sizawuthi gqolo okumane sifunda lo mthandazo wexesha lesifo esibhubhisayo. Kukhona isifo esivele ngapha eChina ekuthiwa yi-coronavirus. Angeke sazi kuba asinakufika okanye siyakufika napha. Into ebalulekileyo into yokuba sithi gqolo ukuthandaza. Sisenza lo mthandazo njengomthandazo wethu wokuqala. Thixo onamandla onke owathi ngengqumbo yakho wathuma isibetho ebantwini bakho entlango ngenxa yokungeva kwabo uMoses noAaron. Owabuya wathi ngexesha likaDavide ukumkani wabhubhisa 70,000 ngesifo. Wabasindisa noko abanye ngobubele bakho. Yebanenceba kuthi thina boni abalusizi. Ababethwayo kaloku njengesifo esikhulu esibanga ukufa. Ukuze uthi njengokuba wavumayo kudala ukuba kuhlawulwe wasinqanda isithunywa sakho ukuba siye kukubulala, vuma nakaloku nje ususe kuthi esisibetho nesisifo esinzima. Ngaye uYesu Kristu inkosi yethu. Amen, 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 amen. Page 21 kumaculo wethu wesiXhosa umthandazo wesibini. Thixo ngumdali woxolo nomthandi wenkolisano ukuthi ubomi bethu obungunaphakade kubekho ngokukwazi wena onkonzo ilukhululeko kanye uzusilele thina zicaka zakho ezilulamileyo kuko konke ukulwa kweentshaba zethu. Size sithi siqinisile ukuthembe ekusileleni kwakho nje. Singoyiki amandla abo basukuba beyimpi kuthi ngenxa yamandla kaYesu Kristu inkosi yethu. Nkosi bawethu wasezulwini, Thixo namandla onke ongunaphakade osilondolozileyo kwada kwasanga le mini yanamhla. Uze usilondoloze ngayo ngamandla akho amakhulu. Usifoko ukuba sithi ngale mini singawe esonweni, sithi kanjalo singangeni ezingozini. Zithi zonke izenzo zethu zicwangciswe ngokokubona kwakho. Size simane senze okulungileyo ebusweni bakho. Ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Thixo onamandla onke mthombo wako konke ukulunga. Sithi ngolulamo sikuthandaza ukuthi amsancelise zonke inkosi namaphakathi nabo bonke abanegunya lokugqola imicimbi yelilizwe. Batyebise ngomoya wakho ingcwele. Batyebise ngofefe lwakho lwasezulwini. Bahambise konke okulungileyo. Uthi bangenise bukumkaneni bakho bungunaphakade. Ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu. Thixo onamandla onke ongunaphakade
kuphela kobenzima emangaliso emikhulu hlisela bonke abashumayeli bevangeli yakho nakonke amabandla abawashumayezayo umoya ophilisayo ofese lwakho uze bakholise ngokwenene umane ukubehlisela umbethe wentsikelelo yakho yenza oku Nkosi ukuze kudunyiswe umthetheleli wethu nomthandazeli wethu onguYesu Kristu. Thixo mdali nomlondolozi wabo bonke abantu siyakuthandaza ngokululamileyo ngenxa yenhlobo zonke zabantu ukubazisa indlela zakho nophiliso lakho olulondolozayo lwazise kuzo zonke iintlanga. Sithi ngokubalulekileyo sithandazela irhamente engcwele kulo lonke ilizwe okuba ihlale ngethamsanqa izikhokelwe iphathwe ngumoya wakho olungileyo bade bonke abazibiza ngokuba bangamakristu bakhokelwe endleleni yenyaniso bebambe inkolo ngantliziyonye bebambisene ngoxolo behleli ngokulungileyo. Sithi ke ukugqibela sibabhekisele ebuceleni bakho wena yise wabo bonke abo babandezelwe ngendawo ezithile emiphefumulweni emizinjeni nasekuhlaleni okuba ubonwabise ubasize ekusweleni kwabo ubaphunyamezele ekuthwaleni kwabo ubunzima nempumelelo esikelelekayo kuzo zonke iimbandezelo zabo. Sicela oku ngenxa yakhe uYesu Kristu. Thixo namandla onke othe ngeli xesha wasibufesela ukuba sithi ngantliziyonye sikuthandaze ngabanye othe kanjalo wasithembisa ngokuba wothi bakuhlangana ababini nokuba bathathwe egameni lakho kuba into abazicelayo yenza kaloku Nkosi njengokunqwena nokuthandaza kwethu thina zicaka zakho njengokuba kusifanele. Siphe kweli lizwe okokuba siyazi inyaniso yakho, siphe kweli lizwe okokuba siyiphile inyaniso yakho, usiphe kwizwe elizakwakho ubomi obungunaphakade.